plus sortir de cette forêt. Dieu sait jusqu'où cette bête m'a mené. Je croyais cependant l'avoir blessé à mort, et voici des traces de sang. Mais maintenant, je l'ai perdu de vue. Je crois que je me suis perdu moi-même, et mes chiens ne me retrouvent plus. Je vais revenir sur mes pas. J'entends pleurer. Au fond, qu'y a-t-il là au bord de l'eau? Une petite fille qui pleure au bord de l'eau. Elle ne m'entend pas, je ne vois pas son visage. Pourquoi pleures-tu? N'ayez pas peur, vous n'avez rien à craindre. Pourquoi pleurez-vous ici, toute seule? Ne me touchez pas. N'ayez pas peur, je ne vous ferai pas. Oh, vous êtes belle. Ne me touchez pas, ou je me jette à l'eau. Je ne vous touche pas. Voyez, je resterai ici contre l'arbre. N'ayez pas peur. Quelqu'un vous a-t-il fait du mal? Oh oui. Qui est-ce qui vous a fait du mal? Quel mal vous a-t-on fait? Voyons, ne pleurez pas ainsi. Souvenez-vous. Oui, mais d'où vous êtes-vous enfui? Où êtes-vous? Où êtes-vous né? Qu'est-ce qui brille ainsi au fond de l'eau? C'est la couronne qu'il m'a donnée. Elle est tombée en pleurant. Une couronne. Qui est-ce qui vous a donné une couronne? Je vais essayer de la prendre. Non, je n'en veux plus, je n'en veux plus, mourir tout de suite. Je pourrais la retirer facilement, l'eau n'est pas très profonde. Je n'en veux plus, je n'en veux plus. Non, je la laisserai là. On pourrait la prendre sans peine cependant. Elle chante très belle. Y a-t-il longtemps que vous avez fui? Qui êtes-vous? Je suis le prince Golo, le petit fils d'Arthur.
quelques-uns ici près des tombes. Et la barbe pourquoi me regarder tout ainsi? Regarde vos yeux, vous ne fermez jamais les yeux. Si, je les ferme la nuit. Pourquoi avez-vous l'air si étonné? Je suis un homme comme les autres. Pourquoi êtes-vous venu ici? Je n'en sais rien moi-même. Je chassais dans la forêt. Je poursuivais un sanglier. Je me suis trompé de chemin. Vous avez l'air très jeune. Quel âge avez-vous? Voulez-vous venir avec moi? Vous ne pouvez pas rester ici toute seule. Vous ne pouvez pas rester ici toute la nuit. Comment vous nommez-vous? Vous ne pouvez pas rester ici, Mélisande. Venez avec moi. Vous n'aurez pas toute seule. On ne sait pas ce qu'il y a ici toute la nuit, toute seule. Ce n'est pas possible, Mélisande. Venez, donnez-moi la main. Ne criez pas, je ne vous toucherai plus, mais venez avec moi. La nuit sera très noire et très froide. Venez avec moi. Je ne sais pas, je suis perdu aussi. Voici ce qu'il écrit à son frère Péléas. Un soir, je l'ai trouvé tout en fleurs au bord d'une fontaine, dans la forêt où je m'étais perdu. Je ne sais ni son âge, ni qui elle est, ni d'où elle vient, et je n'ose pas l'interroger, car elle doit avoir eu une grande épouvante. Et quand on lui demande ce qui lui est arrivé, elle pleure tout à coup comme un enfant et sanglote si profondément qu'on a peur. Il y a maintenant 6 mois que je l'ai épousée, et je n'en sais pas plus que le jour de notre rencontre. En attendant, mon cher Péléas,
toi que j'aime plus qu'un frère, bien que nous ne soyons pas nés du même père. En attendant, prépare mon retour. Je sais que ma mère me pardonnera volontiers, mais j'ai peur d'Arkel malgré toute sa bonté. Si consent néanmoins l'accueillir comme il accueillerait sa propre fille, le troisième jour qui suivra cette lettre allume une lampe au sommet de la tour qui regarde la mer. Je la fais recevoir du fond de notre navire. Sinon, j'irai plus loin et ne reviendrai plus. Qu'en dites-vous? Je n'en dis rien. Cela peut nous paraître étrange, parce que nous ne voyons jamais que l'envers des destinées, l'envers même de la nôtre. Il avait toujours suivi mes conseils jusqu'ici. J'avais cru le rendre heureux en l'envoyant demander la main de la princesse Ursule. Il ne pouvait pas rester seul, et depuis la mort de sa femme, il était triste d'être seul. Et ce mariage allait mettre fin à de longues guerres, à de vieilles peines. Il ne l'a pas voulu ainsi. Qu'il en soit comme il a voulu, je ne me suis jamais mis en travers d'une destinée. Il sait mieux que moi son avenir. Il n'arrive peut-être pas d'événements inutiles. Il a toujours été si prudent, si grave et si ferme. Depuis la mort de sa femme, il ne vivait plus que pour son fils, le petit Ignace. Il a tout oublié. Qu'allons-nous faire? Qui est-ce qui entre là? C'est Elias. Il a pleuré. Est-ce toi, Péléas? Viens un peu plus près, que je te vois dans
Vous ne savez pas où je vous ai mené. Je viens souvent m'asseoir ici vers midi, lorsqu'il fait trop chaud dans les jardins. On étouffe aujourd'hui, même à l'ombre des arbres. Oh, l'eau est claire. Elle est fraîche comme l'hiver. C'est une vieille fontaine abandonnée. Il paraît que c'était une fontaine miraculeuse. Elle ouvrait les yeux des aveugles. On l'appelle encore la fontaine des aveugles. Elle n'ouvre plus les yeux des aveugles. Depuis que le roi est presque aveugle lui-même, on n'y vient plus. Comme on est seul ici, on n'entend rien. Il y a toujours un silence extraordinaire. On entendrait dormir l'eau. Voulez-vous vous asseoir au bord du bassin de marbre? Il y a un tilleul où le soleil n'entre jamais. Je vais me coucher sur le marbre. Je voudrais voir le fond de l'eau. On ne l'a jamais vue. Elle est peut-être aussi profonde que la mer. Si quelque chose brillait au fond, on le verrait peut-être. Ne vous penchez pas ainsi. Je voudrais toucher l'eau. Prenez garde de glisser. Je vais vous tenir par la main. Non, non, je voudrais y plonger les deux mains. On dirait que mes mains sont malades aujourd'hui. Oh, oh, prenez garde, prenez garde. Mélisande, Mélisande. Oh, votre chevelure. Je ne peux pas la tendre. Vos cheveux sont plongés dans l'eau. Oui, ils sont plus longs que mes bras. Ils sont plus longs que moi. C'est au bord d'une fontaine aussi qu'il vous a trouvé. Oui, Que vous a-t-il dit? rien, je ne me rappelle plus. Était-il tout près de vous? Oui, il voulait m'embrasser. Et vous ne vouliez pas? Non. Pourquoi ne vouliez-vous pas? Oh, oh, j'ai vu passer quelque chose au fond de l'eau. On y garde. Vous allez tomber. Avec quoi jouez-vous?
avec l'anneau qu'il m'a donné. Ne jouez pas ainsi au-dessus d'une eau si profonde. Mes mains ne tremblent pas. Comme il brille au soleil. Ne le jetez pas si haut vers le ciel. Il est tombé. Il est tombé dans l'eau. Où est-il? Où est-il? Je ne le vois pas descendre. Je crois l'avoir brillé. Ma corde. Oui, oui, là-bas. Oh, oh, elle est si loin de nous. Non, non, ce n'est pas elle, ce n'est plus elle. Elle est perdue, perdue. Il n'y a plus qu'un grand cercle sur l'eau. Qu'allons-nous faire maintenant? Il ne faut pas s'inquiéter ainsi pour une vague. Ce n'est rien, nous la retrouverons peut-être. Ou bien nous en retrouverons une autre. Non, non, nous ne la retrouverons plus. Nous n'en trouverons pas d'autre non plus. Je croyais l'avoir dans les mains cependant. J'avais déjà fermé les mains et elle est tombée malgré tout. Je l'ai jamais vue du côté du soleil. Venez, nous reviendrons un autre jour. Venez, il est temps, on irait à notre rencontre. Midi sonnait au moment où l'anneau est tombé. Allons-nous dire à Colombe s'il demande où il est? La vérité, la vérité. Tout va bien, cela ne sera rien. Mais je ne puis m'expliquer comment cela s'est passé. Je chassais tranquillement dans la forêt. Mon cheval s'est emporté tout à coup, sans raison. A-t-il vu quelque chose d'extraordinaire? Je venais d'entendre sonner les 12 coups de midi. Au 12e coup, il s'est précipitamment et court comme un aveugle fou contre un arbre. Je ne sais plus ce qui est arrivé. Je suis tombé et lui doit être tombé sur moi. Je croyais avoir toute la forêt sur la poitrine. Je croyais que mon cœur était déchiré, mais mon cœur est solide, il paraît que ce n'est rien. Voulez-vous boire un peu d'eau? Merci, ce n'est pas soif. Voulez-vous un autre oreiller? Il y a une petite tache de sang sur celui-ci. Non, ce n'est pas la peine. Est-ce bien sûr? Vous ne souffrez pas ce Non, non, j'en ai vu bien d'autres. Je suis fait au fer et au sang. Fermez les yeux et tâchez de dormir. Je resterai ici toute la nuit. Non, non, je ne veux pas que tu te fatigues ainsi. Je n'ai besoin de rien, je dormirai comme un enfant. Qu'y a-t-il, Mélisande? Pourquoi pleures-tu tout à coup? Je suis
suis maladie. Tu es malade. Qu'as-tu donc, Mélisande? Je ne sais pas. Je suis maladie ici. Je préfère vous le dire aujourd'hui. Seigneur, je ne suis pas heureuse ici. Qu'est-il donc arrivé? Quelqu'un t'a fait du mal? Quelqu'un t'aurait-il offensé? Non, personne ne m'a fait le moindre mal. Ce n'est pas cela. Mais tu dois me cacher quelque chose. Dis-moi toute la vérité, Mélisande. Est-ce le roi? Est-ce ma mère? Est-ce Péléas? Non, non, ce n'est pas Péléas, ce n'est personne. Vous ne pouvez pas me comprendre. C'est quelque chose qui est plus fort que moi. Voyons, sois raisonnable, Mélisande. Que veux-tu que je fasse? Tu n'es plus une enfant. Est-ce moi que tu voudrais quitter? Oh non, ce n'est pas cela. Je voudrais m'en aller avec vous. C'est ici que je ne peux plus vivre. Je sens que je ne vivrai plus longtemps. Mais il faut une raison cependant. On va te croire folle. On va croire des rêves d'enfant. Voyons, est-ce Péléas peut-être? Je crois qu'il ne te parle pas souvent. Si, il me parle parfois. Il ne m'aime pas, je crois. Je l'ai vu dans ses yeux. Mais il me parle quand il se rencontre. Il ne faut pas lui en vouloir, il a toujours été ainsi, il est un peu étrange. Il changera, tu verras, il est jeune. Mais ce n'est pas cela, ce n'est pas cela. Est-ce donc? Ne peux-tu pas te faire la vie qu'on mène ici? Fait-il trop triste ici? Il est vrai que ce château est très vieux et très sombre. Il est très froid et très profond. Et tous ceux qui l'habitent sont déjà vieux. Et la campagne peut sembler triste aussi, avec toutes ces forêts, toutes ces vieilles forêts sans lumière. Mais on peut égayer tout cela si l'on veut. Et puis la joie, on n'en a pas tous les jours. Mais dis-moi quelque chose, n'importe quoi, je ferai tout ce que tu voudras. Oui, c'est vrai, on ne voit jamais le ciel ici. Je l'ai vu pour la première fois ce matin. C'est donc cela qui te fait pleurer, ma pauvre Mélisande. Ce n'est donc que cela. Tu pleures de ne pas voir le ciel. Voyons, tu n'es plus à la on peut pleurer pour cette eau. Et puis l'été n'est-il pas là? Tu vas voir le ciel tous les jours. Et puis l'année
Et moi, que fais-tu là à la fenêtre en chantant comme un oiseau qui n'est pas d'ici? J'arrange mes cheveux pour la nuit. C'est là ce que je vois sur le mur. Je croyais que tu avais de la lumière. J'ai ouvert la fenêtre. Il fait trop chaud dans la cour. Il fait beau cette nuit. Il y a d'innombrables étoiles. Je n'en ai jamais vu autant que ce soir. Mais la lune est encore sur la mer. Ne reste pas dans l'ombre, Mélisande, penche-toi un peu, que je vois tes cheveux dénoués. Je suis affreuse ainsi. Oh, oh, Mélisande, oh, tu es belle ainsi. Penche-toi, penche-toi, laisse-moi venir plus près de toi. Je ne puis pas venir plus près de toi. Je me penche tant que je peux. Je ne puis pas monter plus haut. Donne-moi du moins ta main ce soir, avant que je m'en aille. Je pars demain. Non. Si, je partirai demain. Donne-moi ta main, ta petite main sur mes lèvres. Je ne te donne pas ma main si tu pars. Je donne. Tu ne partiras pas. J'attendrai. Je sois une rose dans les ténèbres. Non, je ne vois que les branches du jaune qui dépassent le mur. Plus bas dans le jardin, là-bas dans le verdon. Ce n'est pas une rose. J'irai voir tout à l'heure, mais donne-moi ta main d'abord. D'abord ta main. Voilà. Je ne puis me pencher davantage. Mes lèvres ne peuvent pas atteindre ta main. Je ne puis me pencher davantage. Je suis sur le point de tomber. Mes cheveux descendent de la Oh,
que c'est. Tes cheveux descendent vers moi. Toute ta chevelure, Mélisande, toute ta chevelure est tombée dans la cour. Je les tiens dans les mains, je les tiens dans la bouche, je les tiens dans les bras, je les mets autour de mon cou. Je n'ouvrirai plus les mains cette nuit. Laisse-moi, tu vas me faire danser. Non, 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 je n'ai jamais vu de cheveux comme les tiens, Mélisande. Toi, ils viennent de Sion, et ils m'inondent encore jusqu'au cœur. Ils m'inondent encore jusqu'aux cheveux. Et ils sont doux comme s'ils tombaient du ciel. Je ne vois plus le ciel à travers tes cheveux. Tu vois, mes deux mains ne peuvent pas les tenir. Il y en a jusque sur les branches du trône. Ils vivent comme des oiseaux dans mes mains. Il ne m'aime plus que toi. Toi, laisse-moi, quelqu'un pourrait venir. Non, non, je ne te délivre pas cette nuit. Tu es ma prisonnière cette nuit, toute la nuit, toute la nuit. Le long de tes cheveux, il monte le long de tes cheveux. Il faut que chacun t'en apporte. Tu vois, je suis ouvrir les mains. J'ai les mains libres et tu ne peux plus m'abandonner. Tu m'as fait mal. Qu'y a-t-il, Péléas? Qu'est-ce qui vole autour de moi? Ce sont les colombes qui sortent de la tour. Je les ai effrayées, elles s'envolent. Ce sont mes colombes, Péléas. Allons-nous-en, laisse-moi. Elles ne reviendraient plus. Pourquoi ne reviendrait-elle plus? Elles se perdront dans l'obscurité. Laisse-moi relever la tête. J'entends un bruit de pas. Laisse-moi. C'est Colomb. Je crois que c'est Colomb. Il nous a entendus. Attends. Tes cheveux sont autour des branches. Ils se sont accrochés dans l'obscurité. Attends. Il fait noir.
ça que je fais ici. Vous êtes des enfants. Élisande, ne te penche pas ainsi à la fenêtre, tu vas tomber. Vous ne savez pas qu'il est tard, il est près de minuit. Restez pas ainsi dans l'obscurité, vous êtes des enfants. Quels enfants?